io sono un dente santo ma come sei antico zio io sono un dente cariato e siamo noi il futuro zio ma guarda ma come stai ma veramente io sto benissimo sono in perfetta forma mi sembra che tu non stia tanto bene invece ma cosa dici zio anzi sai cosa ti dico io adesso vado a fare un giro per la bocca faccio quello che mi pare io mi faccio un po di amici un po di casino tanto non mi fa niente nessuno a me zio ma cosa fa zio andiamo prevenire è meglio